sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Naimbag, naragsak ken nabendision nga aldaw ken rabii kadakayo amin, papagayam. Sapay koma ta addakayo a kanayon iti nasayaat a kasasaad kabayatan ti inkay panagdengdengngeg ditoy programatayo. Ti surat nga intay ikkan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ni pagayamtayo nga Norman, manipud probinsia ti La Union. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, agtawenak itan iti 48. Agnanaedkami ita ditoy Italy kaduak ti pamiliak. Iti naminsan a panagbuyak iti YouTube, nakitak ti channel mo. Pinadasko ti nagdengngeg ket nagustuak. Manipud idi, isun ti dengdenggenmi nga agasawa ket napagnummoanmi met nga ibinglay ti nagbalin a padasmi nga ammomi a pakaadawan iti adal ken mangted liwliwa kadagiti padami a dumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay." Ay na, Diosko! Agmauyongkansan a talaga, Norman. Nagadu a babbai dita. Di adal, baknang, awan sabitna. Ngem apay a daydiay pay laeng a single mom ti pinatulam? Mama, ay-ayatek ni Jeng. Mabalin kadi nga irespetoyo met ti kayatko? Siak ti maseknan. Riknak daytoy. Isu ti ipitpitik ti pusok. Awan met madi nga ar-aramiden diay tao kadakayo, a. Awan ti pakairanudam kadagita a tattao. Ibusenda laeng ti kuartam. Kinayatnaka laeng daydiay a babai tapno adda mangsustento iti anakna. Ha? Usarem man ta utekmo, sika, Norman. Saanka a mabiag iti ayat-ayat laeng. Saan a kasta ni Jeng, Mama. Nasingpet ken mapagtalkan a babai ti ay-ayatek. Ha? Kasano koma ti pannakaammom? Ala man, ikkannak iti prueba a saan a kasta ti panggepna. Paneknekam a nasingpet ken mapagtalkan daydiay a babai. Huston, Mama. Kanayon latta a dayta ti pagrekiaranta. Kasano? Natangken met ngamin ti ulom. Nagadu a babbai dita, ngem daydiay pay laeng met a babai ti nagustuam, nagum-umaan ti sabali. Mama, pangaasiyo. Dimo koma metten pagsawan iti kasta ni Jeng. Ay, awanmon! Ania aya ti impakpakan daydiay a babai kenka? Ta kasta unay ti panangisakitmo kenkuana! Oh, naimas met kadi laeng ti ice cream, Dave? Wen, Uncle. Thank you, ah. Oops. Di met kinunak kenka a Daddy lattan ti yawagmo kaniak? Ay, wen, ania. Ay, sorry, Uncle. Ay, Daddy gayam. Pilioka a talaga, Dave, ah. Mami, mabalin kadi a mapanak agay-ayam iti ayan ti swing? Sige, anak. Ngem agan-annadka, a. Dika unay agtartaray, wen? Wen, Mami. Agannadka, iho. Kitaem ti pagpagnam, a. Agyamanak, Norman. Iti ania? Agyamanak iti panagayat ken panangaklonmo iti anakko. Awan aniamanna, sweetheart. Ammom met no kasano ti panagayatko kenka. Norman. Apay, adda ibagam? Ibagam a no ania dayta. Sisasaganaak a dumngeg. Uray dimo ibaga, ammok a dinak kayat ti inam a para kenka. Maysa laeng ti maibagak. Awan ti uray asinoman a makalapped iti panagayatko kenka. Uray ania pay ti mapaspasamak, ilabanko ti ayatko kenka. Dayta koma ti kanayon a tandaanam, Jeng. Sadino manen ti naggapuam, Norman? Ne, alas 10 gayamen iti rabii. Ngem nakariingkayo pay met, Mama. Dimo yaw-awan ti saritaan. Sadino ti naggapuam, kunak? Dayta kadi manen a banag ti pagsubangantayo, Mama? Talaga a natangken ti ulom. Dinak metten ipangpangag. Ar-aramidem met lattan ti kaykayatmo. Nabannogak. Kayatkon ti aginana. Mapanakon iti siledko, Mama. Panawankayon ditoy salas. Agsublika ditoy, Norman! Kasarsaritaka pay laeng! Dika agbalin a bastos! Norman! Baliwantayto laengen ti agsarita, inton saanen a napudot ti uloyo, Mama. Ha! Talagang awan sursurom! Aha. Agtugawka, sweetheart. Agyamanak, sweetheart. Ditoyka met abayko, Dave. Oh, oops. Oh. Thank you, ah, Daddy. Adtoy ti menu. Agorderkan, sweetheart. Ania ti kayatmo a kanen, Dave? Agpilika. Ha! Kunakto pay ket. Saanmo pay laeng a sininaan dayta a babai? Mama, agingga kadi ditoy ket sursurotendakami? Di met imbagak kenka nga adaywamon dayta a babai. Ngamin, addan anakna iti sabali a lalaki. Apay aya a natangken ti ulom? Mamin-ano nga ibagak kenka a saanmo nga anak dayta nga ubing tapno sika ketdin ti mangay-aywan? Uston, Mama. Dengdengngennakayo ti ubing. Pues, bay-am ta denggenna. Denggenna no kasano ti kinagarampingat ti inana. Agpayso met, saan kadi? Anakmo iti kinabalasang dayta nga ubing. Nasapaka a gimmatel isu a naganakka a balasang. Ha? Ita, kayatmo nga obligaen ti anakko nga agbalin nga ama ti anakmo? Mama, mamin-anok met nga ibaga kadakayo. Ay-ayatek ni Jeng. Awanen bibiangko no saan a siak ti ama ti ubing. Ti importante, agin-innayatkami. Respetuenyo koma met ti desisionko, Mama. Awatenyo koman ti kinapudno. Saan! Diakto pulos awaten dayta a babai. Sika met a babai, sardengamon ti anakko. Adaywamon ket agbirokka iti lalaki a kapadpadam. Dimo dadaelen ti biag ti anakko. Ania ti kayatmo? Kuarta kadi, ha? Oh, atoy! Kurang kadi pay dayta, ha? Ibagam laeng no kurang. Iti kasta, nayonak. Adaywam laeng ti anakko, naawatam! Huston, Mama! Makapasakitkayo unayen. Makapainsulton ti kasta nga ar-aramidenyo. Ha? Iti kaano man, diakon kayat a makita pay ti panagruprupa dayta a babai! Oh. Pasensiakan, Jeng. Sorry. Sorry a talaga. Okay ka laeng, Mami? Wen, anak. Okay laeng ni Mami. Ala, umaykan. Agawidtan. Jeng, sadino ti papananyo? Pangaasim, agsaritata koma pay. Unay metten ti kasdiay nga inaramidyo, Mama. Imbabainyo unayen ni Jeng. Dakay la ngaruden ti nakabasol. Dakayo pay ti adda ganasna a mangtungpa. Awan koma ti kastoy a mapaspasamak no dinak suksukiren, Norman. Kuarta laeng ti kayat daydiay a babai kenka. Dayta koma ti imulam iti panunotmo. Apay, Mama? Awan kadin karbenganda nga ayaten manen iti maikadua a gundaway? Kaanokay pay a nagbalin a judgmental iti tao a diyo met am-ammo? Apay, Dakes kadi a mangbukel iti pamilia a dinadaelen ti sabali? Adu la amin dagita nga ibagbagam, Norman. Awanen bibiangko iti dayta. Basta saan nga isu ti babai a para kenka. Bay-am nga agtuok nga agmaymaysa gapu iti kinagatelna. Saanmo nga obligasion ti mangbiag kadakuada nga agina. Saysayangem laeng ti biagmo gapu iti daydiay a babai. Mangmangngegmo kadi dagita nga ibagbaga, Mama? Di met sika ti nangisuro kaniak no kasano ti rumispeto. Awan ti perpekto a tao, Mama. Ammoyo dayta. Ta amintayo ket agbiddut. Maysaka met nga ina. Isu a sika koma ti rumbeng a makaawat kenkuana. Norman. Sweetheart, I'm sorry. Apay nga addaka ditoy? Di met dinak kayat ti inam a para kenka. Pangngaasim. Agsaritata uray apagbiit laeng. Agpalawagak. Sige. Umunegka. Norman, awanen ti rumbeng nga i-explain mo. Ti mismon nga inam ti nagtaudanna. Addan anakko. Saan a sika ti ama ni Dave. Isu nga awan ngarud responsibilidadmo kadakami. Ay-ayatenka, Jeng. Ammom dayta. Ammom no kasano ti panagayatko kenka. Kasta met ti panangipategko ken ni Dave. Awan bibiangko no aniaman ti ibaga ti tao kaniak. Ti kayatko laeng, ikkannak iti gundaway tapno agpakaama ken ni Dave. Saanen a masapul, Norman. Kinabaelak. Ket ammok a kabaelak ti mangpadakkel iti anakko nga uray agmaymaysaak. Husto met ti kinuna ni Mamam. Basolko no apay a naganakak a balasang. Isu nga awan ngarud karbengam a mangayat iti kas kaniak. Sweetheart, saan a pudno dayta. Isu ngarud nga addaak ditoy. Ngamin, ay-ayatenka. Sika ti aminko. Sika ti ragsakko. Kayatko nga agbalinka a parte ti biagko. Diak met pakabasolan no apay nga imbatidaka. Ngamin, nagayatka laeng met. Saan kadi? Norman. Isu a dimo pabasolan ti bagim. Ania koma no addan anakmo? Saan met a parikut wenno lapped dayta kaniak. Ti napateg, agin-innayatta. Karbengan ni Dave ti makarikna iti pammateg ti maysa nga ama. Ket siak ti mangipaay iti dayta. Paneknekak ti panangipategko kadakayo a dua. Isu a pangngaasim, ikkannak koma iti gundaway. Mama. Ania ti ar-aramiden dayta a babai ditoy balay? Please, Mama. Uray ita laeng. Denggennak koma. Inyawidko ni Daddy ditoy balay tapno paneknekak kadakayo a saanda a dakes a tattao. Ay-ayatek ni Jeng, kasta metten ti anakna. Agraman metten pamiliana. Isu met ti pinakaimportante, saan kadi, Mama? Maysaka met nga ina. Dimo kayat nga adda dakes a mapasamak kaniak. Ngamin, anaknak. Kasta met ni Jeng. Dina kayat nga adda dakes a mapasamak ken ni Dave. Ken saanna a basol nga imbati ti amana. Ken maysa, napalabasen daydiay. Addaak ita ditoy tapno tumakder kas ama ni Dave ken asawa ni Jeng. Sisasaganaak a mangipateg kadakuada agingga tungpal biagko. Norman. Pasensiakan, Mama. Ngem no dimo kabaelan nga awaten dagiti aginak, lipatenyo laengen nga anakdak. Ania? Umaykan, Dave. Iho. Jeng, sweetheart. Mapantayon. Norman! Agsublika! Norman! Oy, Norman. Itay pay nga adayo ti nakaiturongan ti imatangmo, a. Apay, agan-anoka, insan? Kua, insan, awan. Sika met, ti laman madlawmo. Ala, agtrabahota ketdin. Adu pay ti nasken nga ileppasta a papeles. Ay sus, adda kadi parikut, insan? Kua, awan, insan. Dinak kadi pakadanagan. Okayak laeng. Os, siguradoka? Ammok ti situasion a pagdaldalananyo ken ni Auntie Minda ita, insan. Insan. Ay na, dimo kadi unay panunoten dayta, insan. Ammok ken mamatiak a dumtengto met laeng ti panawen a maawatannaka. Ket maminpinsanto met laeng nga awatenna ni Jeng para kenka. Ken kas manugangna. Ay, sapay koma ngarud ta kasta, insan. Wen, insan. Mamatiak, mapasamakto dayta. Ti rumbeng nga aramidem ita ket paneknekam a saan a kas iti panpanunotenna ti ugali ni Jeng. No siak ti sika, insan, ikallaysakon ni Jeng. Iti kasta, awanen maaramidan pay ni Auntie Minda. Oh, apay a kasta ti langam a nagawid, Norman? Adda kadi parikut? Naikkatak iti trabaho, Jeng. Ania? Ngem apay? Diak ammo. Sigun iti branch manager, maluglugi kano ti kompania. Isu a kasapulan nga agbawasda iti empleado. Ngem permanentekan iti daydiay a kompania. Nabayagkan idiay. Ken di met kinunam a ninongmo ti akinkukua iti daydiay a kompania. Wen. Norman, panagkunam, awan ngata ti pakainaigan ni mamam iti daytoy a napasamak. Diak kayat a panunoten nga isu ti akinggapuanan ti pannakaikkatko iti kompania. Ngem, kasta talaga ti suspetsak. Norman. Saan a bale. Patiek a makabirokak met la a dagus iti mabalinko a pagtrabahuan. Dika agdanag, sweetheart. Adda met ketdi urnongko. Isu pay la ti aramatentayo. Ala, husto daytan a pannaka-stressmo. Apay ti kunam, sika laeng ti adda urnongna? Adda met urnongko, a. Wen a, ngem kababain met kenka. Siak ti lalaki. Isu a rumbeng laeng a siak ti mangbiag kadakayo iti anakta. Jeng. Ania ngata no agkallaysatan? Iti kasta, agbalin metten a legal ti panagdennata. Kangrunaan ti amin, maikan iti bendision ti relasionta kas agasawa. Kayatko la unay a, ngem kasano ni mamam? Maudin daytoy a pannakisaritak ken ni mama. No talaga a dinakay pay la maawat, awanen ti maaramidak. Norman. Saksiak iti rigat ken sakripisio ni mama. Manipud pimmusayda idi papa, agmaymaysa a nangisakad iti panagbiagmi. Isu a diak man ammo no apay a dina maawatan ti situasionta ita. Dika agdanag, Norman. Ammok ken mamatiak a dumtengto ti gundaway a maawatanna met laeng ti amin. Saan man nga ita, ngem patiek a dumtengto dayta a kanito. Agyamanak iti pannakaawat nga ipapaaymo ken ni Mama, sweetheart. Awan aniamanna, sweetheart. Siak ketdi a ti rumbeng nga agyaman kenka gapu iti nalawas a panangipateg, panagayat, panangaywan, ken pannakaawat nga ipapaaymo kadakami nga agina. Ket kanayon ti panangikarkararagko a sapay koma ta maawatnakami metten ni Mamam. Iti kasta, naragragsak manen ti panagdedennatayo. Kasta met ti kanayon nga karkararagko, sweetheart. Siakon ti kararagsakan a tao ditoy lubong no mapasamak dayta. Sweetheart, amangan no maladawak nga agawid. Dumagasak pay ngamin idiay balay. Kasaritak ni Mama maipapan iti panagkallaysata. Okay, sweetheart. Agan-annadka, ah. Ag-text ka, wen? Ne, amangan no ti agdel-deliver iti danum daytan. Ay, mabiit lang, ah. Siakon ti mangilukat. Norman, iho. Mama. Siak ngarud. Ania ti ar-aramidenyo ditoy? Husto ka, anak. Saan a rumbeng a diktarak ti pusom nga agayat ken ni Jeng. Pasensiakan kadagiti nagmamadi nga insawsawangko. Sorry kadagiti agkakadakes nga imbagbagak maipapan ken ni Jeng. Mama. Kas maysa nga ina, nabiglaak laeng siguro kadagiti nagbalin a desisionmo. Ngem inam-amirisko dagiti imbagbagam. Ket husto ka. Ket kas ina, adtoyak a sipapakumbaba nga umay dumawat iti pammakawan kadagiti nagbiddutak. Sapay koma ta mapakawandak, iho. Mama. Sweetheart. Pakawanennak, iha. Sorry kadagiti insawsawangko kadakayo ken ni Dave. Awan kaniakon dagidiay, Mama. Dikay madanagan, ta saanak a nagimula iti sakit ti nakem kadakayo. Nabayagkayon a napakawan, Mama. Ket agyamanak unay iti panangaklonyon kadakami. Mami, Daddy. Ay na, Dave, apok. Sorry, wen. Ngamin, nagbalin a monster ni Lola kadagiti napalpalabas nga aldaw. Awan kaniakon daydiay, Lola. Kuna ni Mami a basolna kano no apay a nagbalinkayo a monster. Ngem nagsorry metten ni Mami. Nagsorrykay metten. Isu nga ita, okay kayon. Saan kadi, Mami? Wen, anak. Agyamanak unay, Mama. Kamaudiananna, naurnos met laengen ti amin. Thank you, Lord. Thank you, ta sinungbatam a dagus dagiti karkararagko. Ket kasano? Agawidtayon a idiay balay. Idiaykayon nga agnaed. Agdedennatayon kas maymaysa a pamilia. Ngem masapul nga agkallaysakayon. Ket dikay agdanag, ta siakon ti makaammo iti gastosenyo nga agkallaysa. Nagkallaysakami ngarud ken ni Jeng ket ni Mama amin ti naggastos. Ingrande ti nagbalin a kallaysami. Makatawen kalpasan ti kasarmi ken ni Jeng, nagpa-Italy ni Mama. Kalpasan ti 3 a tawen, inalanak met tapno agtrabaho ditoy Italy. Agingga nga inalak metten ti pamiliak, isu nga addakami ita ditoy Italy. Daksanggasat, ngamin saankami metten a naaddaan iti anak ken ni Jeng. Ni laengen Dave ti agmaymaysa nga anakmi. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Norman. Kenka, pagayam Norman. Nagpintas ken nagragsak ti agbiag no awan gura wenno sakit ti nakem a marikrikna. Ditay koma agbalin a judgmental gapu laeng iti napalabas ti maysa a tao. Ngamin, amintayo ket adda makuna a pagbiddutantayo. Ngem ketdi, dayta a biddut ti agbalin nga adal ken inspirasiontayo tapno magabaruanan ket makarugitayo para iti napinpintas pay a masakbayan. Ala kastan, pagayam Norman, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.